Selcan Hatun, ben yanlış bir laf mı ettim? Olur mu öyle şey? Mutluluktandır. Seni böyle görünce... Hadi gel başlığını deneyelim. Bu da çok yakışacak. Hatunlar, sandığı Yiğit Alp'le Dündar Bey'in döşeklerinin arasına koyun. Hayma Hanım'ın otağından da Sungur Tekin Bey'imin sandığını getirirsiniz. Onu da tam şuraya korsunuz. Lakin hatunlar dikkat edin, biraz ağırdır. Elinize sağlık. Destur. Hoş geldin Ertuğrul Bey'im. Hoş bulduk Halime Sultan. Elinin değdiği belli oluyor. Güzel olmuş mu? Senin elinden kötü bir şey çıkar mı? Ertuğrul Bey'im, yarına kadar nasıl sabredeceğim bilmem. O kadar özledim ki Yiğidimle Dündar'ı. Gayrı hasret bitti Halime Sultan. Çocuğumuz doğduğunda dayısı da kardeşlerim gibi yanında olacak inşallah. En çok da buna sevinirim. İnşallah. Ertuğrul Bey'im, göçün yaklaştığını bilirim. Bizans sınırına yolumuz düştüğü vakit inşallah sevdiklerimizin payına ayrılık düşmez. Bu kutlu yolda bize düşen ayrılık değil, otağımızı da obamızı da bir tutmaktır. Bunun için ne gerekirse yapmak boynumuzun borcudur. İnşallah hep beraber göç ettiğimizi de göreceğiz Halime Sultan. Çıkalım artık. Nevruz'dur. Anam bekler. Beyim. Bir başıma giyinmeyi bile beceremedim. Ben sana yardım ederim. Yok Selcan, yok. Yardım istemem. Nevruz'dayız beyim. Anan seni yanında görmek ister. Alplerin, kardeşlerin. Ha? Bu vaziyette ahalinin karşısına çıkmak istemem Selcan. Ne ettiğimi bilmez oldum. Sana da kendime de çok eziyet ettim. Böyle demeyesin. Yok Selcan, yok. Böyle Alplerin karşısına çıkamam. Daha ne kadar sürecek bu? Ha? Obanın başına bir hal gelse ben ne edeceğim? Müsaade et sana yardım edeyim. Nevruz'dayız. Yok Selcan, yok. Bu halimle Alplerin karşısına çıkmak istemem. Beni böyle görsün istemem kimse. Rızkımız bol olsun, ağzımız aşla dolsun, neşemiz baki olsun, obamız şen olsun evladım, buyur. Afiyet olsun. Hoş geldin yavrum benim. Giriyorum, kendine yok, buyurun. Getir canım, getir canım. Nevruz ateşiyle yanıp kül olsun kötülükler. Gönüllerdeki kin Nevruz ateşinde temizlensin. Cihanda zulüm son bulsun. Obamız huzurla dolsun. Nevruz kutlu olsun.